Булчуттар боротуокаттан тахсыбыттара тохтотулунна. Булт көҥүллээн илик муһун айан суола бобуллан турар кэмэ. Кэһии биир эрэ буолбатах. Билигин күөлгэ, өрүскэ, боротуокаҕа да сырыы көҥүллэммэт. Саха сирин административнай кодексынан 90 ыстатыйатынан ыстыраап кээмэйэ физическэй сирдэргэ 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа тиийэ, доҕолоностаах сирдэргэ 20 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа тиийэ, юридическай сирдэргэ 100 тыһыынчаттан 1 миллиоҥҥа тиийэ ыстыраап. Сыл устата хас даҕаны киһини оҥорор суоппардар эмиэ бааллар диэн хамыыһыйа иһитиннэрэр. Ол эрэн былырыыҥҥыттан бэрээдэги киһи аччаабыт. Өрүһүнэн айан суола сабыллыбыта быданнаата уолэрэн Хатас Павловскай хайысхатынан билигин даҕаны массыыналар туоруур сурахтара иһиллэр. Ордук чуолаан түүн өттүтүгэр. Онтон ааспыт өрөбүлгэ аҥардас Мэҥэ Хаҥалас өттүттэн икки массыына ууга баран турардаах. Аллараа Бэстээх анна. Биэрэктэн 30 километрдээх сиргэ фрукта, оҕуруот аһын тиэйэн испит массыына ууга түстэ. Суоппар быстах санааттан улахан ороскуокка айанна. Бу хайысханан биир эрэ түгэн буолбатах. Сымыы тиэйэн испит газ алтуонталаах массыына эмиэ барбыта. Административная комиссия ГАИ ГИМС буоламмыт сабыллыбыт муус суолугар Хатас Павловскай хайысханнан рейдэлии сылдьабыт. Билигин бүтэһик биллэриинэн манан массыыналар сылдьаллар, туорууллар эбит. Кумахха бэлиэтэммит суолу көрдөххө кыра массыына буолбатах, таһаҕас тиэйэ сатааччылар сырыылара. Күн бүгүн республика үрдүнэн Муомаҕа, Дьааҥыга, Усуйаанаҕа, Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка техникалар тимирдилэр. Биһиэхэ бу күүстээх именно бу переправаларга күүстээх рейдалар бара тураллар. Ол курдук республика үрдүнэн бу маннык мероприятиялар бараллар. Бу маннык бириэмэҕэ өрүһүнэн туорааһын биһиэхэ олох улахан сэрэхтээх буолар. Ол курдук ууга тимирээһиннэр элбэхтэр. Дьокуускайга киирбит массыына биирдэ эрэ айаннаабатах, кэлбит барбыт суола арылхай, ол эрэн харатыттан харбаан илик суоппар бүгүн-сарсын бүтэһик сырыыта буолуон сөп. Алена Иван Максимов, Хатас, Вести.